420D F32 aracımıza anahtar yaptık. Yedek anahtarımızı müşterimiz M anahtar modelinde istediği arkadaş anahtar farkıyla yapıldı. Çizimleri de test yapalım. Araba 420. Aha, 420 farkındayım. Anahtarlarımızın da ikisi de şu an elimizde. Şöyle açıyor. Kumandamızı teslim ediyoruz. Müşteri anahtarları veriyor. O da kapatıyor. O da açıyor. Restart ediyoruz. Arkadaş anahtar farkıyla BMW 420 aracımızda anahtar yaptık. Arkadaş anahtar işi biliyor. BMW anahtar yapımı başarılı.